Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 14 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú Aung San Suu Kyi gastric óiye de, gastric thík goríbolla bóliyore operation gorér bóli hoór. Bangladecor foreign minister or torfóttu hóbor hoiyé de, Bormat mazé beci hotá no roiyé. Aung San Suu Kyi Holland, Netherland dase, híbaye Netherland or parliament ot uçíbo bóliyore kessú dase tarár loi mocuwara goijjé, goríbar hotá de. Aijja házinna ítarar maincór loiyore kessú hotá hoiyé, yíano hotágan hoitó no de, bañí diyé. Zeçé 300 tani manúic Yurupor mazé íbar supporter asé. Gudamfara saik gorér, Andangot mazé sebok faiyé bóli hoór, íbaye nize baze hoó de, Gudamfara mazé saik gorér, Andangot mazé sebok faiyé bóli hoór. Eçé aijja Sansi Ferang gór bar bekkúa guli mariyóre guñça diyan sairgán gór zola diyé de Sansi Ferangor mazé. Zadittú mariyóre en hoór. Ar zibáye hotá de video di feçáiye, video sóiyi, hotá sóiyi, lekin elaka fottí zone híin no sine, añár koum aijjó ót gorí no fare. Zibáye diba cóp mazé ekkubare cúndor goríyore elaka óite, fara óite, ók solaik, maijje honti engori báñi suriyore kessú hoó fare, koume beci issá hom zane. Kiyá yián asas video, asóli video ziyán asé, asóli video mazé beci kessú lob fa za. Beci asóli video ziyán asé, híyanor mazé uzon asé de yián. Ar baáttu hóbor hoóiya ókkole uzai baráiyore sairó dahóttu ziyán video dibo, intu kinsu, intu kinsu bazai dibo, íte barái hoódde buli héen tháribo. Étella asóli video ziyán asé, yíanor mazé asas hoó fore. Elakar nam añár koume aijjó foijjonto aijja 12, 14 bosór, 70 bosór gín felaiyóre nizor boyosot mazé 12, 13 bosór ódde uddá aijjó ki gorí no fari, thíkana hoói no fari. Ainda zaiyóre beci sóiyi óibolla kucíc gora foribó. Hár video mazé asas, asli video. Ezzone hoibó ar duizone recording goríbo. Tóile héndilla system ot dóile añárar evidence, añárar ziyán sákki gobá asé, yián mozbut ódde. Baáttu hotá galaiyó di fare. Tisiyanor mazé baáttu hotá galaiyó di fare. Étalla bóliyore hotá galai di no fare fán, híyanore ki boitta sóiyi goríyore gorá za. Yián beci zoruri. Baáttu hotá galai diyé de yíanor abbar inquiry goittó za no fore fán. Añára beci tokolifor mazé, añára beci nuksanot mazé. Étella añára zodi nizor nuksan aró nize beci gorí dóile añárar uore nuksan aibó de. Video ziyán goijjó, híyanor mazé elakar namó no hoó, óksur namó no hoó, Sansi Ferang hoiyé de bana. Te Sansi Ferang hoiyé de, Sansi Ferang héçe zadittú diyam góror mazé, duni báiyor gór guli mari aijja 14 taríkka zola diyé en hoiyé. Toi híyanor mazé aró kessú video goró, aró kessú video goríyore aró tulí do, yián beci behétor. Tóile añár koum zedukkún asé, Aung San Suu Kyi zaga bor zaga, íinor difa no goré, hondinor ziín niki ICJ mazé híbare de asé, aiccí de, aziri diya báiye de, íinor honó difa no goré, híbaye ki goijjé de, difa mani íinore juab di no za, íbar gán íba hoóiyoré giyói de. Toi cisi íinore de asé, zettór mazé hoóñtte de yían hítarar bútore lajuab. Ítara nizeu hoói fare, añára juab di no fari. Ítarattú honó juab nái yían. Bos ekkán hotá hoiyé báiye, hoódde, ó ICJ r court or judge ókkol, ukil ókkol, tuáñratte átot fót dóri, tuáñra añárar mamelagan ekkána goríyore court ottú remove gorí do. Dail goijjé de mamela ekkán, edún foicá hóssa goríyore mamela yián eddúr uore giyé de mamela ekkán. Yián bóle international court ottú remove gorí dito, Aung San Suu Kyi hórat magedde. Aung San Suu Kyi hórat magedde, añárar mamelagan ekkána tuáñra remove gorí do. Ó court ola ókkol, añárar mamelagan remove gorí do. Ar toratori tuáñra de asé ekkán ziyán niki hafta dui haftar bútore ekkán tuáñra mazottú mikká goliyore ekkán tuáñra duni fatire de asé, hoikká hoó foribó endilla ekkán afri nelaiba, court yíane hoikká faisala goijjé, honnán mozbut óiye hotá, hon cissán sóiyi, Rohingyare genocide goijjé de híyane sóiyi. Yían sóiyi buli hoi neelaiyón ne no neelaiba ne hondilla neelaiba, héilla neelaiba de eçe. HCC yíanore de asé ekkána goríyore ki goró? Yían no neelo. Híbaye uin no sér. Honni noser, íba yó uin noser, ziín óigiyoi de ín noser. Mamala ziín sual uiththé, híin íba yó ekkáno noser. Gudam fara maijjé de né, ói, hóde eçe sáik gorér. Tui sáik gorí ki goríbi, une eri di félai de tolla. Te éilla tará tará ki mamala óiye de, iínor honó bolok nái, iínor honó osa-osi nái, iínor juab nái. Íbar juafor mazé beci issá tuáñra añárar mamalagán ekkána kuútottí rimuf goró en hoódde. Íba Ong San Yanir mukór hotá. Uinore juab noder. Tóile ar ukil ókkolore yían hoór, ar toratori mazótti ekkán afri nonelaiyó, yíano añára tuáñrare rikuwes goríddi. Añár thimor torfótti, mani ki Ong San Yanir thim óile NLD partir torfótti. Ar eda asé, NLD partir torfótti, ar Bormar pablikor torfótti. Añí tuáñrare de asé, yían rikuwes goríddi. Átot foót dóri rikuwes goríddi mani, átot foót dóri óre hoóiddi. Añár kuútor, añár de asé giyagán ekkána gorí óre, mamalagán ókkole tuáñra rimuf goró, tuáñra ekkán graf raf gorí óre, mazótti mikká goli óre ekkán giyan nonelaiyó. Yían ki, afri nonelaiyó, Ruáinggare annai noidde hotá ari. Ítara mamala yían eçé noiyó tuilló, annai yó noidde, manúic iín eçé moi dógbe. Asolor mazé hotá óilde, Eciyar mazé zedukkún dec asé, beci sariya, zedukkún dec asé, ebbe zedún dec asé, eçé humanor honó ki nái? Nái. Insaniyot hoóde cis yían nái. Mane, humanor zeto rait nái, insanor rait nái, ek eza ítara amúsa gá baade honó hotá hoói no fare. Ítara théngolai diya hotá, thana maijja hotá, de asé ezzonottú ar ezzonor hotá fúnile gorom faní maijja fán gorí lage de, héndilla hotá híin baade dec híinor mazé ar kessú nái. Toi hítarar hotá Yurufot zaiyóre zodi, Yuruf ba Amerika zaiyóre zodi ze honó ezzone zodi fúne, ítarar hotá híin, hítara de asé, ze honó fúnileyó, ítara hoódde ki, ítara de, tui uggúa raza no né, tui uggúa hé decor president no né. Tui uggúa raza óiyoré zodi tui endilla amúsa gá ókkol hoói faros de óile, tui endilla thana maijja hotá ókkol hoós de óile, tor decor manúice hondilla gorér yían de hoóito no fari. Étalla edíkkar maincé, Eciyar olar maincé zaiyóre, híkka zaiyóre bec hotá hoóito no sa. Bec hotá hoilé beggún amúsa gá óibo ói táke de. Beggún wérasur hotá, wérasur hotá beggún. Wérasu yó hoilla hoó, héndilla hoó de. Te étalla bóliyoré, mor koum ókkol, Bormar mazé tuáñra zehón, ehón decór mazé zará asó, tuáñra baso, tuáñra baso, ze ziyót asó yíanttú baso, ze zeddúrot asó eddúrottú baso, kiyólla ehónor hálot ebbere hóraf, hítarar matá oindóijje, oindóijje de beijjetilla, oindóijje de ítara aró nuksan gorí dahá dé, aró nuksan gorí dahá dé. Te hé hálotor uore, añára ki boitta basíle basé. Maincé hoóde, hoóde dáile basé, dáile basé. Tuñí yó mazé tuáñr hoiyát no furaite, tuñí yó bola zuri duk faibálla boói táile óibo né. Te étalla tuáñr hoiyát asé, tuñí dáile basé. Ze boitta faro, congoriyóre tuñí basi tákor nan tuáñlla bicí betar asé. Ehón tuáñre fiça dile, tuñí duk faile, tuáñr théng gile goi, át gile goi, hone ki át diyóre, zura diyóre faribó de duniya yíanor mazé hé manúic nái. Toi ehón farailla fiça, doijjonniya fiça, duniyabi fiça, tuñí ezzone ki háita, tuñí ziyót asó yíanttú baso. Bicí oulai oulaiyóre sorkaror ata hañsé caimcaigiri goríbolla, tabbe nabbe tumbe goríbolla, ei híin goríbolla no zaiyó. Ziínor hañsé zaile tuáñr nuksan óibo de yían hoói faro. Kiyá duniya aga gurattú, ítarar accún keéngorí gorí óre aiyér de. Ítarar uore ekkán endilla pawar aibar, endilla pawar, pawar cáli sifaiyér de, sifiyar mazé tará hoóñikka óne hoóñikka óiyin Allah behétore zane. Tará héndilla ekkán nuksan foóñsar gái tarattú. Eciyar olar uore hás gorí óre Yuruf ba Amerika olattí, dase suk bicí kiyá, insaniyotor honó rait nái de étalla buli óre. Te hé zagar uore foóila sáatot mazé bicí fori giyói de Borma. Tone, te aziya Mog ókkole yó thana ín marer. Daw Thu Min hoódde, íba yó thana ín marer, thana marer de kiyólla, hoóde íbare añárar hókkan Mogor hókkan Musolmanoré di félar, Musolman hoóde ín gonat nái, ítara honó lisot nái, Bormar lisot nái, bicí Briticor lisot nái, en hoói hoói di félar. Tóile ín hoódde mane koumoré ki hoódde utal tal gorí dedde. Te e zagar uore zodi aró zodi, añára obekhéla gorí óre zaga ba zaga boói táki, Allaye behétor zane, obekhéla no gorí óre zaga ba zaga boói no táki, boói tákile nuksan óibo de yían hoói fari, añára nizoré nize cong gorí táki. Dhaile basé. Daile base nizoré nize añára cong goríyoré táki. Yiáne bicí behétor. Guñça koumolla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.